Bantu balapha eTsikama sithiratiti bethuna sihamba njengonoposi owake wasibona isheriff azifaka isamani zigunyiwe zigunyaziswa yikhoti kodwa thina ikhoti ezigunyazisayo yasezulwini yizani sakhe singabuyiseli bulungcikifo amente yabantu abathandazayo lizwi likaThixo liviwa bubumnyama bubaleke. La madoda ndicinga uba ayayaliwa la madoda onke la madoda ndiwabona pha ayayaliwa kodwa phela umnqwazi la madoda kodwa uThixo uyathetha ngokwakhe izani zakhe singabuyi amente yabantu lizwi likaThixo liviwa bubumnyama ilizwi ke likaThixo yosikatata intengo thimbini izabalakule ikhitha ipheke kumanduleli amente yabantu abathandaza zani amadodana ecaweni xa ubethi ivesa lihlala phantsi sendivile ke amadodana kodwa indisibangeli madoda anuthi ndithetha ndizawuhlala phantsi ke kodwa ikhala lam lela lamadoda sihlele ezitulweni ndiyanicela madoda nisikhaphe nizasipolisa idirection ndiyanicela nisikhaphe hayi salabani nizabuya izani madoda sizukwazi oomagoba masambeni madoda nizawujika apha endleleni izani madoda zawujika apha endleleni nantsimele madoda zawujika endleleni ngena madoda nisibazise sizawuleti khwela good khwela
voice yajoy phantsi kwalamazwi athethwa nguNehemiya ngesahluko sesibili 17 inkolo thethayo izani sakhe ewe kunqala ke ngongathi xa ndibiza abantu abadala ndibiza intanga zabo abanye abantwana bam kuyafuneka into yoba ndibacenge ndithi khake nize bantakwethu sibonisane ngala mazwi athethwa nguNehemiya. Abenqobonayo apha ngamawisini amanyeneyo asemazantsi eAfrika, the United Methodist Church of Southern Africa. Sizonke bakuni nanjengoba nanisuka kwezo ndawo enganisuka kuzo nazothi nzizi apha eFredenburg likhuliswa ngabazali ezingabulawa kuvukwa ngomthandazo kanti kuvukwa kube ngumthandazo kodwa ngoku ngoba uthe wawapha walibaba yonke loo mfundiso isavuthelana nina okokubaaabatha isibonisa iholo abazalisabeni ngoba